ketemu lagi dengan aku Levia. Kali ini aku pengen nge-review satu-satu squishy aku. Yeay! Yuk, daripada kelamaan ngobrol, yuk kita mulai ya. Let's go. Oke, squishyku yang pertama ada roti. Ini dia roti. Ini rotinya agak keras. Aku juga nggak tahu. Maaf ya kalau ini agak gelap. Ini bagus, tapi ini butuh tenaga soalnya keras gitu. Oke, next sekarang ada jambu. Iya, maaf ya. Sorry. Jambu, yeay, jambunya kan sebenarnya kan merah, tapi yang ini mah kuning guys. Kok bisa sih? Boleh turun di bawah. Oke, yang ketiga next. Yang ketiga aku punya jeruk. Aku suka banget sama jeruk. Dia ada daunnya gitu guys. Oke, next yang keempat. Terlambat aku ada iBloom Peach. Aku suka banget sama dia. Kalau di pack itu pasti bagus banget. Aku waktu itu udah nyoba di pack, bagus deh. Next yang kelima ada ini ya guys. Ini kan 2, hitungannya tuh 5 ya. Aku mau yang intinya yang kecil dulu ya. Maaf ya, agak bersih. Oke, ini yang gedenya. Ini hitungannya 5 ya kalau 2. Oke, next. Yang pertama aku punya donat yang full belum dimakan. Terus yang ketujuh aku ada ice cream blue. Oke, next yang ke-8 squishy-nya adalah ada dimsum. Tuh, ada dimsum. Terus next yang ke-9. Sebenarnya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ke-10. 10 aku punya apa ya? Donuts. Wow, donat. Aku sih ini enggak slow dan enak. Ada tagnya juga guys. Ini tagnya tuh dari Natalan. Oke, yang ke-11 next. Yang 11 ada ini aku nggak tahu, yang penting ini aku taunya hotdog. Roti hotdog. Kalian boleh komen di bawah ya, ini apa sih? Aku sih kurang tahu. Oke. Next yang ke-13. Ya gak sih? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ini itunya 5 ya. 5 6, 7, 8, 9, 10. Oh, masih 10 guys. Aku lupa kalau ini hitungannya adalah 5. Tapi tadi ada anjing. My God. Oke, gak apa-apa. Oke, kita yang ke-11. Ke-11 adalah, ini aku belum tahu namanya apa. Yang lainnya sih ini animal squishy. Kenal sama dia. Gak tau deh. Udah jadi belum? Ada masak biasa. Saya aja sampai marah-marah, pada marah. Kalian lah. Ini guys, animal squishy kalau nggak salah. Oke, yang ke-12. Ke-12 aku punya roti. Aku yang roti banyak banget. Ini roti yang ke-1 juga roti tadi.
Hitungannya 12. Terus yang lagi next ini juga roti, tapi roti mie. Oh my god. Ini ke kebelas. Ya. Oh. Udah buat dia aja. Asam. Asam ya? Itu cuma satu. Ada bisa. Ambil aja sih, Dok. Mau dong yang pakai cabai kayak mamaku. Ya. Nanti ya. Ya, aku itu dulu ya. Oke, jangan lupa di like, subscribe, share, dan komen deh. Aku sekian dulu ya, ntar aku ada lanjutannya.